Titakhala pansi ndi anyamata athu tinati kwabwino tikafike malo enanso amene amapezeka kumene ku Blantyre, kumenenso ena amakudziwa kuti Kumakheta, ena amakudziwa kuti Kumanda Ambuzi, kumeneku ndi kungodi kwa ziwaya za nyama yosiyanasiyana, kumenenso kumachitika zinthu zodabwitsa. So kuti tidafika kumalo kumeneku, ndipo kumeneku ndi mmene akumaonekera apapa kumaloko, ndipo zinthu zosiyanasiyana zabwino komanso zoyipa zimakhala zikuchitika kumalo kumeneku. So chosekesa kwambiri komanso chokopasa chidwi ndi chakuti kumalo kumeneku mukamwaza maso kuponyaponya kuli ziwaya za chipisi komanso nyama zosachepera 15, kumene tsiku ndi tsiku azimayi komanso azibambo amakhala akuchita malonda awo othamangathamanga ogulisa chipisi komanso ogulisa nyama sausage, tingoti nyama zosiyanasiyana zimakhala zikuchitika kumeneku. So tidachezako ndi munthu wina kumeneku kumfunsa zinthu ziwiri zitatu zokhuzana ndi malo amenewa. Adatifotokozeraponso makamaka zinthu ziwiri zitatu zodabwitsa kuti kumatha kubwera anthu olizira kumeneku kuyezesa makamaka chipisi ndi nyama za ndalama za nkhaninkhani. Kenako akamaliza kudya ndi kuyamba kukangana kuwauza kuti alibe ndalama, kumatha kubwera anthunso awo panthu kumeneku kudya kumeneku ndi kungoyenda champeni asanalipire. Ndi malo opasa chidwi kwambiri, malo osangalatsa mu Blantyre, kuti munthu ngati uli ndi ndalama ya saizi yabwino kupita kumeneku ukadya mokhutira bwino, kusiyana ndi mashopu akuluakulu amene timawaona mtaunimo. So ife tidati ayi sitingangochoka kumalo kumeneku osadyako chiwiri chitatu, ndipo tidayezesa taonadi kuti akumenekudi I think amaseva bwino. So timaponya maso ndithu timaona zibwezi kumeneku, ndipo ndi malo opasa chidwi monga ndandinena muja kupanga bwana utha kukumaniza nako ndi madamu akunyumba ali ndi munthu wina akambako kuti kumazazana tsiku ndi tsiku anthu osiyanasiyana amakampani, ena ongochokera mulimbi, ena ochokera kutali ndi kutali, kuti adzangopezako chakudya chabwino komanso chamtengo ozizira. Kumapezeka zinthu zosiyanasiyana, kumapezeka zakumwa zomwe tikuona pa zifanta, Coca-Cola, chani zakumwa zosiyanasiyana.